berta ki piatum apan choro lo ni litum na choning riat eng pen na litum ke bang pot na litum han nga choning rira lam kaning ye na ko rat ang no ke kapit klar nang ko kalam ke la hello non malom lam ahok healam rat along pon ulo la bongo senatu nili kapeli alam kalpu nili si nili pen tuliram rong hanga ke hai CEM nili tum ha Guwahati secret meeting dolo secret meeting dolo la pen ke ejo pen la APHLC pavedet po non NGO a APHLC si pedo chot po la pen mo phike nilita hala NGO a APHLC along si advisor si man lunji usi apele alam apele la pen la aphan bongo sena rap si neliphan tuliram rong hang si 7 crore troxy kuti troxy apoisa neliphan ang piat la usi alam kapeli kapaya than la pen ke nilihala nili Scorpio ke ningkan krip holo ban ulo no lama si Jimny nili loan and si chodam lok lo halata tuliram rong hang si nili panang nam pi usi kapaya than lake ahok healam Jimny ke nam ke nili sopo akleng abang loan and si nilipan Jimny na nampi seta na nampi putapu noda ateman nili ke nili arta ningkan troxike ra polo posi nilipan loan and long le na pipe lama si nili sopo men pen si loan ke alam ke non hala installment ke pinange nili pension pen si nili installment ke pi akenam ke nili le a loan ke en ke sa nili sopo men pen la que kagos potro nang lium lagi presolo la pe asid mania bang ta nili bolero bang se jordet si asid mani nili pi sid mania da poisa la si ala bolero bang jordet tang kok lo poisa ko bede ta thike chini lo nili la rata kam claim lo si poisa pedam lab lo la pe la hilo binong ke karbiatum inglong arat atum pan kapejo long along riga pejok abuni tum phang pejok jia kam ke claim lok pen si neli poisa ke neli ke chobia por anta bank pen ta ulai lab la pen pedam lab fixed deposit anta pedam lab neli non hours thalasam la sila kuti troxy tuliram rong hang si bongo senatum a ordara teng pen neli phan poisa na pi pu ke la ka hok kali bongo senatum alang lipan order pibo la bang chini lo bongo senatum alang lipan order ki pieteng man si la NGO APHLC aki media ka salam lo la ke bongo senatum makam lo la ke athema kopia ko si bongo senatum me claim bongo senat det kali hada kece RSS atum da dodun hada kece RSS atum la pen bongo senatum athemana litum ning do tahai ningkan pharukri serkebra troxir kebra hinia ningkan bongo senatum benar organization pusilam le halabangso benar organization along tribal atum an pedol lap lahada asamis tum tahada pedodun lo bongo sena methang dum da do lo bihari tum tahada do lo pen tribal ke do andum da do lo pen khilonjia ohomia tu man ta dak si pe do atlo ka ke do de dun ke karbia na hada karbia phan bilong na ka pre amat karbia tum aja kong papa we det lo karbia tom phan aja kong papa we det pen si election ke dam tang anta congress amen pen BJP amen pen la bongo sena pen bihar senatum
election ที่ไปหายบองเลยเราเป็นถ้าเราตุ้ม election Congress อเมนเป็นบงโกเซBJP อเมน NC ละบงโกเซน่าตุ้มที่ไปหายเลยก็ที่ไปหายเป็นajok si ili tum kar biang long di mahasau ke alang litum west kar biang long anta la bongo sena bihar sena tum si control keep le BJP fan Congress fan ta la tum si control keep le control trip pen ajok na litum la ana tek long lo jet 2015 aning kan pen ni litum PGR VGR la pen government along le la railway along encroachment eviction at nangji puta eviction high headed la ke eviction high hige bongo sena la pen bihar sena to man ka pherel athema non ke do bom ilitum si BJP pu bom ilitum ke chok chelo la BJP ka li lagi bongo sena lagi al aholam mang ilitum a hotur ji chini nangi ilitum a hotur ke BJP ka li itu hotur ke bongo sena pen bihar sena lagi hala BJP dah Congress lek hatiar chodana arisim chodana hala tungki tuliram ronghang dah morsing tiso tam ho hala komania atokbi tam ho komania IEM tam ho MLA tam ho rupsing tam ho ronghang tam ho lai hoi an ke lage arisim chodana mongo sena tum la pen bihar sena tum arisim chodana lasi idet ke raiji la pen elong le ke raiji pulate ekhe ke raiji pulate ilitum ahotur chichini nai ahotur ke BJP ta kali Congress kali ahotur ke bongo sena pen bihar sena la pen BJP la pen Congress atum ke la ke bongo sena pen bihar sena atum arisim chalana muthenon ni chok cheke itum kachini ne pen jo arisim rupi lo je plan do na ya kam ke do lahelo itu aris BJP ki dun polot ya nak arisim si man dun lo hala bongo sena ben bihar senat hala tum arisim si man dun lo lage BJP ki dun Congress ki dun polot lage hogalam lo lage mo api ilivir dia api kalang tema puge ale ave lage non si chini nai lage bang pir theta adet ke cerai akhe ke cerai ke ron ke cedan lo te hotur phan chini peme si ron ke cedan ahotur ko nanne bi ko ma ahi kapre hile abrong lo je thanga le bi le la si non la son si jedan non na che plan ke la pen alang litum non mat aning ki thira hala NGO APHLC ka selam ike thang da gali lage ne litum lai huye lam ka pachini pe na jo tilonji ohomia tu adivasi tu naga tu tribe ke do anatum APHLC lo wang lab lo non wang lab lo an ke hala benar organization to ke claim ke rem lo gadi benar organization ke vir ponon lani tum jong si APHLC lo tribal ke do an adivasi ke do an kilonjia ohomia ke do an chelang pet lo te benar organization hala bongo sena tum ka selam benar organization ke vir la si ke vir lo pulatante alang litum phan PGR VGR along Lepenchot Kalilo along ka break eviction along ka break encroachment area pen anti eviction po la pen alang litum voter list pen da council voter list pen ki amen na ke kang than po alang litum da ke dori ko le li pu pepin se da alang litum methang si damnang etiquette de ayo political aja ko ngavela de damnang etiquette da alang litum la ka ferisi nilitum chelang pet nang theklong si la NGO kimi ke salam nitum arjulong la silam liaku dan nitum arjulong non nang klang ita pun nitum hanang than athema nitum ka chelang pet aport la nang pipuk dunia phat man ka pipuk dunia ita ki puthul ko hello JI.kathar ke Christian aport buyo ako APHLC ke Christian party pu ki alang litu la aport Christian atom phanle enra Christian atum hijan le pachik korna kutamo pachik jok na kutamo la sinon ke bang clear tum body ni amen puntum te di ne bang ke thom tum bang ke Bible school ka porhi tang atu la pen evangelist asopo la pen amen ta Bible long ke do amen bang ini atu bang ke
Hala inura bangke lage Jesus calls a mission man si kami claim dun inura bangke missionary hala tum pan NC Christian of tum pan NC Christian missionary at tum pan NC Bible school pen ke pas tang tum pan NC non APHLC ka pi phukra det ka pi veri akam keten dahil lage chini lor tamelo nili amen ta puintum te det lo lancho tagalilang Aprang men la Christmas hut pulo tangte da Christian atum ajha atum hola ke thele ke duk ka chu en un ga leader apojo hola ke theke tung ke chu en un e poisa ve la ma si feel along si pre Christmas service advent Christmas Kai kucing timu lakana kai dikroman se alang litun ke RS long pen training ke entang pen sigi bangkang atum nang litun se RS amuni tu si pondok la hala ke rita gram sa pila ka gospel dong hopek lang nang ne halang ni pan la ju de aku ni hala mo hadi hala 7 crores alam aku puthoi pak ko ahok ma ke alam ke klang ke tulirang rong hang se klang lo ke dilan apot lagi ni pan defamation lo no bi juno lo lagi la si alang li pan ke ther ko alang li ka choning ri nili alang li pan choning ri lo alang li la ka ahok ka li pura ra ka pan che thang nang ji pu si nili tulirang rong hang pan choning ri lo 7 crores nili ke pon pu jimni da alang li si ke nam pu la pen nili hala NGO pe che sialong si ke dun po advisor pu pin ni ko ai kui aman la so lam henopi hala rong be thike bang lu det jo ma thada ko amar bang kama thatu bang kathar atum ani ka ke thi dong ne ke poisa pu an ga chu en nun dang der le itu ke der tu lo pu jala ja dengan kama tha to hu pu ke en nun na pu yo jo ma tha tu ke mo election ho ga vote pianing pina pu yo ma tha tu ke alam bang ke la tu ke ho la ke seta la si la support ke chok chi la ke la si ni tum pe klang nang pok lo la pen tu lirang lo ha ke hai phan ne li nang li tum pen si chuning ri lo nang li tum keng si je alang li pe klar nang ji rata tong pan je alang li ne li pan 7 crores a poisa nang pipe la pen jimni a garita alang li leke nam kali pura alang pen ni tum secret meeting do puta a hokali pura la son thom de secret meeting do pala 7 crores alang la pen jimni ke nam pala la ke a hokali ne li pan nang nam pi pu jimni la ke ahok kali pura alang li rat ang bong peklang nangi lagi la tulirang rong hang ke ai alang li pan ka choning ri neli